Kia ora, ko Tara tōku ingoa. Um, 16 ōku pakeke, he uri nō By God's Name me Te Whānau Apanui. Ko ēnei he kōrero, ngā kupu i roto i te pikitia o Moana. Hei hei! He aha tō mahi ki konei? Aroha mai, me kaua tāua e hoki whakamuri. Kei te pai koe. Me kimi au i a Māui kia whakahokia te mauri o te whiti. Hei hei! Ana, kei te pai koe. Kei te pai, he hoa māua ko te moana. Ko au a Moana nō Motunui. Piki mai ki taku waka, kei reira te moana nui a Kiwa. Kia whakahokia te mauri o te whiti. Māui, tinihanga, atua te hou me te moana, ko au a Moana nō.